Khulumkha. Chwng tini Hukumu TV ni bisingtwi khoroksa nograjwkno tubui phaijakha. Bini bumung hwnkhe Hermi Debbarma. Bo tamo khlai ang tabuk bono sai khwnarinai. Bo hwnkhe khoroksa heroine no hinmano. Bo tokeni role khlaikha abo ang tak sai khwnarinai. Tokeni bumung hwnkhe Khapang. O Khapang tal siniswk wngkhana shooting khlaimani, phiyaba pairi maya kho tak bo. Obo Gumotini Khachukni slai swkang o tokeno khlaijakha. Hwnkhe Gumotini Khachukni loge loge tabuk teisa o tokeno chengwi rijakha. Hwnkhe ang tabuk Hermino swngnai, Hermi, nwng o Khapang toke o naika role khlaiwi nini bwkha bahai ma tongkha? Kisa sai khwnaridi. Belaino hambai ma rwo chini Uncle Lobano o kok ano swngmani bagwi. Ang belai khe hambai ma rwo Uncle Lobano ano o Khapang toke o ano naika naharmani bagwi. Tai hambai ma rwo belai belai khe Uncle Lobano. Bini norok nukhuna album rok, bo kainwi album khaikha tei aboni swkangbo bo rwchapmung mwsamungo gwdaljak. Bini album hwnkhe Bitom bai khlaimani album, Nono Hamjakha, Nono Hamjakha, Nono Kha Bai No Hamjakha mani album norok bo khna khna. Hwnkhe o album rogo khlaikha. Bono ang bahai khe naharkha, abo bo norokno kisa sai khna rwano. Naharma hwnkhe Khapang toke khainani bagwi aphuru naika rutuk bo maya wngwi tongkha. Hwnkhe khoroksa singer, bini bumung hwnkhe Mrinal. Bo Facebook twi se naharo, Facebook twi naharo na nono. Hwnkhe Mrinal nwng bai Facebook o contact khaikha ta. Hai phano nwng puitu chaya wngwi tongkha ta. Hwnkhe ulo ani kok sakha ta, Loba se film khlainani kok hwnwi sakha khe nwng aphuru khe puitu chakha ta. Hwnkhe direct phone bai ano kok sarikha. Hwnkhe sawi yakoi iko bo phaikha. Hwnkhe chwng to toke tabuk khlaini tongo, norok chini o tokeno nuknai. Toke Khapang kok wngkha bwkha bisingo khurchajak, bwkha bising bising belai khe hamjakmani abono hwno khapang. Belai khe o tokeni kok swngmani bagwi ang hambai yapharo chini Uncle Lobano. Hinkhe ang o jaga naikani role nawi ang belai khe tongthoka, tamni hinkhe